dan rinitis alergi. Jadi yang materi pertama yang bakal kita bahas adalah PPOK. Jadi PPOK itu merupakan penyakit paru biasa ditandai dengan gejala pernapasan kronis akibat kelainan pada saluran napas seperti alveoli, di mana alveoli di sini merupakan mana ya? Jadi alveoli di sini merupakan tempat pertukaran antara karbon dioksida dan oksigen. Ketika dia mengalami inflamasi kronik akibat paparan partikel seperti asap rokok, biasanya dia bakal mengalami namanya obstruksi atau penyempitan. Jadi penyempitan ini biasanya bersifat persisten dan progresif. Ketika dia berbeda dengan asma, kalau di PPOK ketika dia diberikan obat, dia nggak bakal kembali sepenuhnya ke bentuk semula. Jadi dia menetap. Kalau asma kemarin kan dia ketika diberikan bronkodilator biasanya langsung terbuka atau kembali ke bentuk semula, tapi kalau di PPOK dia biasanya tidak kembali. Jadi menurut data Survei Kesehatan Indonesia pada tahun 2023, kejadian PPOK ini di Indonesia itu sekitar 9,2 juta jiwa, dan untuk kematian global menurut WHO itu per tahun sebanyak 3 juta orang, di mana nanti prediksi 2030 PPOK ini menjadi penyebab kematian dunia ketiga. Kita masuk ke dalam faktor risiko yang utama. Jadi faktor risiko yang paling utama itu adalah merokok, karena penyebab dari PPOK ini sekitar 80-90% kasus itu diakibatkan karena merokok. Ini termasuk perokok aktif dan pasif. Dan menurut penelitian ternyata rokok kretek yang lebih berbahaya dibanding rokok filter maupun pipe. Kemudian faktor risiko yang kedua di sini ada polusi udara. Biasanya itu paparan emisi gas buang atau asap industri atau biomas di dalam ruangan. Banyak terjadi itu ketika seseorang masak dengan bantuan kayu bakar, sehingga dia dapat memberikan inflamasi pada saluran pernapasannya. Yang ketiga ada faktor genetik, yaitu di efisiensi alpha 1 antitripsin akibat mutasi gen SERPINA1. Kemudian di sini ada kolonisasi bakteri yang menyebabkan inflamasi jalan napas. Jadi dia berperan secara bermakna menimbulkan eksaserbasi. Biasanya orang dengan infeksi saluran napas berat itu bakal terjadi penurunan fungsi paru dan meningkatkan gejala respirasinya. Yang keempat di sini ada jenis kelamin. Jadi dari data itu biasanya angka kesakitan dan kematian akibat PPOK itu lebih sering terjadi pada laki-laki dibanding perempuan, karena tadi kebanyakan perokok adalah laki-laki. Untuk tumbuh kembang paru di sini kecepatan maksimal penurunan fungsi paru seseorang adalah risiko untuk terjadinya PPOK. Selain itu untuk mekanisme patofisiologinya, di sini ada ketidakseimbangan antara enzim jadi enzim penghancur sama enzim pelindung itu tidak seimbang, sehingga menyebabkan kerusakan elastin atau elastisitas paru, sehingga paru menjadi lebih kaku, jadi tidak bisa kembali reversibel seperti semula. Selain itu, paparan dari radikal bebas asap rokok tadi juga memicu inflamasi kronis lewat jalur NF-κB, jadi menyebabkan hiperplasia sel Golgi dan produksi dahak yang berlebih. Untuk manifestasi klinisnya biasa ditandai dengan batuk kronis,
kebanyakan gejala ini diabaikan di awal karena dikira batuk biasa. Yang kedua di sini ada biasanya ada peningkatan lendir yang sulit dikeluarkan. Biasanya ditambah ketika lendir itu sulit dikeluarkan maka memicu untuk terjadinya infeksi sekunder juga di dalam parunya sehingga memperparah terhadap penurunan napas juga yang progresif saat aktivitas sama hampir sama kayak asma kemarin. Terus ada bunyi napas mengi saat auskultasi dan gejala sistem ses, sleep breathing, dan ada hipersonor. Untuk standar bakunya biasanya kita perhatikan itu ada volume ekspirasi paksa detek pertama atau HPEV 1 dan kapasitas vital paksa, di mana pasien biasanya dilakukan pemeriksaan sebelumnya sebelum menggunakan bronchodilator, kemudian dilakukan kembali pemeriksaan 15 menit setelah penggunaan bronchodilator. Nanti dilihat apakah peningkatannya lebih dari 12% dan kurang dari kurang dari 200 mili maka dapat dikatakan PPOK atau bersifat irreversible. Jadi ketika pas bronchodilator ternyata hasilnya di bawah 70%, nanti antara PV1 dibagi ke PV, maka dapat dikatakan seseorang itu menderita PPOK. Untuk terapi non farmakologi yang disarankan di sini pertama edukasi tentang penyakit, rencana pengobatan, strategi untuk memperlambat perkembangan penyakit dan mencegah komplikasi. Dan karena tadi penyebabnya banyak disebabkan oleh rokok, maka harus segera diharuskan untuk berhenti tidak merokok. Kemudian mengurangi paparan debu dan asap, nah dapat memperparah dari informasi tersebut. Kemudian diberikan pelatihan atau rehabilitas paru, biasanya meliputi latihan fisik dan penapasan untuk meningkatkan fungsi parunya. Kemudian untuk pedoman dari GOLD itu merekomendasikan untuk vaksin pneumokokus untuk pasien PPOK berusia di atas 65 tahun dan untuk di bawah 65 tahun dengan komorbiditas atau nilai VV1 FEV1-nya di bawah 40% dari prediksi. Ada vaksin lain juga seperti VCV20 dan VCV21 dan vaksin respiratory syncytial virus untuk pasien PPOK berusia di atas 50 tahun. Kita masuk ke dalam algoritma di sini berbeda dengan asma. Biasanya kan asma diawali dengan ICS, tapi kalau di PPOK ICS itu tidak boleh digunakan secara monoterapi atau tunggal karena jika digunakan dalam jangka panjang dapat memicu penyakit pneumonia dan selain itu juga osteoporosis tadi. Di sini dia terbagi dari 3 grup. Yang terbaru kalau grup E ini awalnya itu grup C dan D, tapi sekarang dibilang grup E, di mana di sini ketika seseorang itu nanti diberikan kuesioner jika MMRC-nya nilainya 0 sampai 1 dan CAAIT-nya di bawah 10, maka dia termasuk grup A dan tidak terjadi ekserbasi sama sekali dalam 1 tahun, maka dia cukup diberikan bronchodilator, entah dia diberikan SABA atau sama, itu tidak masalah ya, jadi hanya tunggal saja.
Tapi berbeda dengan asma kemarin, kan evaluasinya dia kekambuhannya minimal di bawah apa dalam 1 minggu di bawah 3 kali kambuh. Kalau di PPOK ini nggak ada apa ya, nggak ada respon pasti kapan dia harus dipindah. Jadi ketika dia dipindah itu ketika sudah diberikan obat tapi sesak napasnya masih menetap, sehingga dia biasanya step up. Kalau kemarin kan kalau misalnya dia kambuhannya dalam seminggu lebih dari 3 kali maka step up. Tapi di sini tidak. Jadi pada kategori A itu terapi awalnya bisa menggunakan bronchodilator yang short acting tadi atau long acting juga bisa. Jadi tergantung dari gejalanya, biasanya digunakan cuma satu jenis saja. Tapi kalau misalnya ternyata kuesionernya hasilnya di melebihi 2 dan CAET-nya melebihi 10 dan biasanya juga ekserbasinya bisa 0 sampai 1, maka yang direkomendasikan itu adalah pertama itu bronchodilator kerja panjang di sini. Pakainya itu laba dan lama. Nanti kalau dalam 1 tahun ternyata ekserbasinya berat melebih dari 1, misalnya 2, dan dia sering masuk rumah sakit, biasanya diberikan direkomendasikan menggunakan grup E, itu laba dan lama juga. Tapi kalau misalnya ternyata masih sesak napas masih menetap atau eosinofil darahnya di atas 300, maka ditambah ICS. Jadi ICS tahap terakhir. Ini tadi ketika dia udah diberikan tunggal misalnya awal ternyata masih menetap sesak napasnya, maka tambah lama dan laba. Tapi kalau masih menetap dan di sini ada peningkatan atau peningkatan eosinofil, bisa dikombinasi 3 terapi. 3 terapi di sini dia ICS lama dan laba, jadi sabar nggak dipakai. Tapi nanti dinilai jika FEV-nya ternyata turun di bawah 50% dan dia diagnosa mengalami kronik bronkitis, maka dia ditambahkan milas. Kemudian untuk orang perokok biasanya disarankan diberikan azitromisin walaupun dia tidak mengalami infeksi. Di sini juga jika tadi terapi apa 3 terapi ini masih kurang dan ternyata eosinophil darah naik ke 300, maka bisa ditambah terapi biologi. Di sini bisa pakai dupilumab atau mepolizumab. Untuk contoh-contoh obatnya sama seperti sebelumnya yang pada asma ada SABA. Rata-rata di sini menggunakan inhaler semua. Terus ada sama. Terus di sini ada kerja panjang, laba dan lama. Sama inhaler juga dia. JS juga pakai inhaler. Di sini juga ternyata inhaler udah ada yang 3 obat juga, ICS lama dan laba. Contohnya di sini ada lagi Elita. Untuk terapi oralnya cuma milas atau teopilin saja. Oke, untuk PPLK udah selesai. Kita bakal melanjutkan pertemuan berikutnya. Materi yang diberikan sedikit ya dari PJ pembuat materi. Mungkin tidak jauh berbeda dengan pengobatan pada asma. Cuma berbeda tadi ya, di apa reversible sama irreversible. Kalau di asma ketika dia diberikan bronchodilator biasanya bakal sembuh atau kembali ke bentuk semula pernapasannya. Tapi kalau misalnya pada PPOK biasanya dia lebih menetap atau bersifat irreversible sehingga gejalanya itu lebih berat. Selain itu
di asma dia terapi awal menggunakan ICS, tetapi kalau di PPOK ternyata ICS merupakan pilihan terakhir karena efek samping tadi. Dan kalau di asma kan dia murni karena disebabkan oleh alergi. Tapi kalau misalnya pada PPOK biasanya terjadi inflamasi dan terjadi kerusakan karena informasi tersebut dari paparan tadi, partikel berat seperti asap rokok maupun asap bakaran karbon seperti kayu bakar pabrik dan lain-lain. Bentar saya siapkan materi untuk materi selanjutnya. Permisi Pak, Ya, apakah saya boleh bertanya Pak? boleh boleh. Jadi tadi kan Bapak ada menyebutkan penggunaan azitromisin ya Pak. Ya, Jadi pertanyaan saya itu Pak, eh, alasan penggunaan azitromisin pada perokok yang terkena PPOK itu apa Pak? alasan azitromisin pada perokok yang terkena PPOK ya. Ya Pak, Ya baik. terima kasih Pak. Siapa yang namanya? Nama saya Dition Putra Pratama Pak, NIM-nya 40. Oke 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 oke. Jadi alasan penggunaan antibiotik azitromisin kayak ya pada PPOK ini ya. Ya Pak, Biasanya tuh di azitromisin ternyata ada efek namanya imunodulator. Jadi bisa menurunkan inflamasi kronik dan ekserbasi yang berulang. Selain itu juga pada PPOK ini kan tadi biasanya kan memicu infeksi kayak infeksi karena bakteri tadi. Karena kebanyakan sputum di dalam paru-parunya sehingga citromycin itu masih pilihan utama di PPOK ini. Namun ini memang kontroversi Kak, sama kayak asma kemarin. Jadi dia dinilai juga pemberiannya itu harus dipikirkan berulang kan karena kan di satu sisi juga untuk menghindari terjadinya resistensi. Tapi di sisi lain kalau di gold ini malah disarankan. Jadi ya itu mengunculkan perdebatan juga. Jadi selain itu juga azitromisin juga bisa tadi em, mengurangi frekuensi juga Kak, frekuensi dari eksaserbasi PMOK. Jadi ada beberapa artikel yang menyebutkan bahwa dia terbukti bisa mengurangi frekuensi tersebut, makanya dia disarankan. Tapi buktinya itu masih lemah, tidak tidak kuat. Jadi alasannya kenapa dia diberikan azitromisin ya alasannya begitu Kak. Apakah udah jelas Kak atau masih kurang? baik terima kasih Pak, sudah paham Pak. Jadi harapannya tuh dengan diberikan azitromisin itu kan kemarin kan seperti apa ya inflamasi atau reaksi alergi itu meningkat lebih berat ketika terjadi infeksi Kak. Jadi azitromisin ini dibilang sebagai terapi profilaksis jadi untuk mencegah pemberatan dari PPOK tadi. Oke, terima kasih. Kalau sudah jelas, saya coba persiapkan dulu ya materi satunya guys, sebentar ya.
Apakah sudah kelihatan nggak? Sudah Bapak. Udah Sudah ya. Pak terlihat. Terima kasih. Oh ya, tadi saya juga ingat ternyata azithromycin juga kalau nggak salah karena dia sebagai apa? Sebagai antibakteri kan jadi harapannya yang tadi kan mekanisme dari patofisiologinya itu ada kolonisasi dari bakteri ya yang menyebabkan PPOK sehingga arahnya juga ke sana juga Kak untuk menekan kolonisasi dari bakteri tersebut. Oke, baik kita lanjutkan materi selanjutnya yaitu penyakit saluran napas atas di mana kita bakal membahas batuk, common cold sama rintitis alergi. Jadi kebanyakan nih obat-obat suami dikasih ya, tapi tidak menutup kemungkinan obat resep juga di sini. Kita mulai dari batuk. Jadi batuk tuh sebenarnya bukan suatu penyakit kayak tapi merupakan refleks protektif di mana untuk menahankan potensi saluran napas dan mengeluarkan sekret atau mikroorganisme atau zat iritan tertentu. Jadi di tubuh kita tuh sebenarnya udah otomatis bisa membersihkan lendir saluran napas itu dari lendir. Tapi kalau misalnya pembersihan itu tidak bekerja secara optimal, maka secara tidak langsung bakal apa namanya bakal apakah bergerak Kak suratnya? Tidak ya? Tes tes. Slide-nya di bagian definisi Pak. Definisi Oh, fisiologis reseptor batuk. oh ya betul. Berarti ya. Jadi kalau misalnya pembersihan tidak optimal biasanya itu bakal memicu refleks yang apa dipicu dari rangsangan reseptor di ujung saraf. Biasa ada dua reseptor yang di sini. Yang pertama ada rapidly adapting receptor di mana dia biasa sensitif terhadap perubahan mekanik. Nah, di sini ada juga namanya Cypheber di mana dia sensitif terhadap perangsang kimia seperti histamin dan bradikinin. Kalau berbicara dan bradikinin biasanya obat-obat seperti ACI inhibitor ya. Jadi kedua reseptor ini tersebar di laring, trakea, bronkus, paring hingga pleura. Untuk mekanisme batuk sendiri itu ada 3 fase utama. Yang pertama ada fase inspirasi. Jadi di fase ini terjadi inhalasi dalam secara cepat, volume paru itu meningkat sebagai udara masuk dalam jumlah besar sehingga sebagai persiapan pembentukan tekanan tersebut. Kemudian ada fase kedua yaitu fase kompresi di mana glotis menutup rapat. Oh, jadi otot penapasan itu berkontraksi seperti diafragma, interkostal dan abdomen di dalam tubuh itu berkontraksi dan tekanan intratorakal meningkat tajam. Jadi fase yang ketiga itu fase ekspulsi di mana glotis terbuka tiba-tiba, udara keluar dengan kecepatan tinggi dan mendorong sekret keluar sehingga makanya ketika kita batuk bisa mengeluarkan dahak. Untuk klasifikasi batuk itu dibagi beberapa, di sini bisa berdasarkan dari durasi batuk. Yang pertama ada batuk akut, biasanya terjadi di bawah terjadi selama 3 minggu, di bawah kurang dari 3 minggu. Umumnya disebabkan oleh infeksi virus. Biasanya untuk yang akut ini dia sembuh dengan sendirinya Kak. Jadi tidak memerlukan bantuan seperti terutama antibiotik. Untuk yang subakut biasanya selama 3 sampai 8 minggu. Jadi biasanya merupakan batuk pasca infeksi dan dapat disebabkan oleh inflamasi juga saluran napas juga. Yang terakhir ada batuk kronis, biasanya terjadi lebih dari 8 minggu. Di sini pasti memerlukan evaluasi lebih lanjut. Biasanya penyebab umumnya itu bisa karena asma, GERD, atau rangsangan
dari reseptor yang disebabkan oleh obat tadi SCI yang contohnya kayak Captopril. Namun ketika obat itu diganti biasanya batuk itu bakal berhenti dengan sendirinya dia. Kemudian untuk karakteristik di sini batuk itu dibagi dua, ada batuk kering atau non produktif, di mana dia tidak menghasilkan sputum atau lendir sama sekali. Umumnya tuh terjadi akibat iritasi atau paparan alergi. Biasanya pasien bakal merasa ketika batuk itu terasa sakit pada tenggorokannya. Yang kedua, batuk bedahak. Untuk batuk bedahak ini merupakan batuk produktif. Biasanya dia menghasilkan sputum sehingga menunjukkan adanya sekresi berlebih di dalam saluran napasnya. Kebanyakan disebabkan oleh infeksi saluran napas dan iritasi terhadap bronko atau dinamakan bronkitis. Untuk penyebab dari batuk bisa disebabkan oleh infeksi tadi, yaitu virus atau bakteri, terus ada disebabkan oleh alergi. Biasanya contohnya kayak asma sama rintitis alergi. Sehingga ketika pasien mengalami sesak atau gatal juga di tenggorokannya maka dia refleksnya batuk. Kemudian juga ada iritasi lingkungan seperti asap tadi yang terjadi di PPOK tadi, baik asap rokok maupun polusi asap masak atau pabrik juga bisa. Kemudian ada di sini disebabkan oleh obat ya, induksi obat ACE inhibitor karena dia merangsang bradikinin tadi sehingga memicu batuk kering. Jadi prinsip dari dari asuhan kefarmasian batuk ini biasanya kita dilakukan awal itu prinsip dasar manajemen batuk, di mana kita bakal memastikan gejala si pasien itu menghilang, jadi tidak mengganggu aktivitas atau kualitas hidup si pasien. Kemudian kita harus mencari juga penyebab yang mendasari apa, terus mencegah komplikasinya, sama kayak mengurangi atau mengganti obat-obat yang sebagai penyebab tadi. Di sini ada pendekatan nggak? Jadi di sini pendekatan untuk memperoleh informasi klinis dari si pasien. Pertama ada contohnya di sini WWHAM, di mana W pertama itu adalah siapa. Jadi kita harus nanya dulu obatnya apa, ya, yang atau yang sakit itu siapa. Misalnya usianya, jenis kelaminnya, terus kalau misalnya anak atau lansia atau kondisi si pasiennya hamil atau tidak, terus ada penyakit menyertanya atau tidak. Kemudian kita tanyakan apa keluhan utamanya sama gejala yang menyertainya, apakah dengan demam kah, atau pilek kah, atau sesak napas. Terus untuk keluhan utama jenis batuknya apakah batuknya berdahak atau kering. Kemudian ketiga kita tanya sudah berapa lama untuk mengetahui dari durasinya dia akut kah, subakut atau kronis. Kemudian tanyakan lagi tindakan atau terapi atau obat yang udah diminum sebelumnya itu apakah tindakan apa yang dilakukan, dan terapi yang dilakukan sebelumnya itu apa. Misalnya udah minum air hangat kah, minum madu kah, atau apa. Terus untuk obat lain yang sedang dikonsumsi selain obat batuk tadi yang kita tanyakan, baik obat yang obat rutinnya atau vitamin mungkin. Jadi tujuan dari WWHM ini untuk kita melakukan screening awal sehingga dapat menentukan apakah pasien itu dapat ditangani melalui semua medikasi atau perlu dirujuk ke dokter. Untuk yang pendekatan kedua namanya AS method. Kalau AS method ini dia lebih rinci dia. Yang pertama kita nanyakan usianya dulu.
atau kondisi umum si pasien tadi. Kemudian tanyakan yang sakit tuh pasien sendiri atau untuk orang lain juga. Kemudian untuk medication tadi sama kan, obat yang sedang digunakan tuh apa aja. Terus untuk extra medicine apakah ada penggunaan obat tambahan, termasuk di sini termasuk herbal atau vitamin. Kemudian untuk time juga sama, sudah berapa lama gejala batuknya berlangsung. Terus ada simptom hampir sama kayak tadi, apakah ada gejala yang menyertai kah, demam kah atau apa. Kemudian di bagian D ini kita menanyakan apa ya, red flag itu kayak sejenis gejala-gejala atau tanda-tanda bahaya. Dimana ketika ada tanda red flag itu maka si pasien itu harus segera dirujuk ke fasilitas kesehatan, jadi nggak bisa langsung kita berikan obat. Jadi di sini ada tanda bahaya itu seperti batuk si pasien ternyata udah lebih dari 3 minggu kalau dari materi ini. Biasanya 2 minggu sih. Kalau banyak kan dua teori, ada yang bilang lebih dari 2 minggu. Kemudian ada haknya tuh apakah berdarah kah. Kadang-kadang ada tanyakan juga apakah dahaknya warna kuning kah, hijau. Itu juga termasuk ya butuh obat resep. Kemudian apakah ada sesak napas atau nyeri dada atau demam tinggi terus menerus di atas 38,5 derajat Celcius walaupun udah diberikan paracetamol misalnya, tapi tetap menetap. Terus di sini kalau misalnya batuk produktif itu harus diberikan mukolitik atau ekspektoran, jadi nggak boleh diberikan batuk apa namanya, batuk kering atau antitusip. Jadi kalau misalnya si pasien itu berdahak, kita berikan antitusip, ditakutkan nanti seharusnya bakteri atau penyebab infeksi itu keluar, maka bakal menyebabkan kolonisasi tadi atau berkembang menjadi infeksi yang lebih parah lagi. Kemudian untuk di sini antibiotik tidak bisa langsung digunakan pada batuk akibat infeksi virus. Jadi harus untuk sama medikasi tidak boleh diberikan antibiotik. Jadi harus dengan pemeriksaan dokter ya. Untuk pengobatan batuk itu tadi dibagi dua, ada batuk berdahak dan batuk tidak berdahak. Untuk batuk berdahak biasanya ada dua jenis Kak. Di sini ada ekspektoran sama mukolitik. Di mana ekspektoran itu gunanya untuk merangsang produksi atau dan mengencerkan dahak di saluran napasnya. Jadi membantu memudahkan dahak untuk dikeluarkan dengan batuk. Untuk mukolitik di sini untuk mengencerkan dahak yang kental atau lengket sehingga dahak juga mudah dikeluarkan. Kadang-kadang juga ada kombinasi juga kayak bisolvon ya, kombinasi dari. Kemudian untuk contoh-contohnya di sini ada guaifenesin atau GG. Jadi guaifenesin sama GG itu sama. Kemudian ada amproxol, acetylcysteine, bromhexin, amonium klorid, sama sulcus liquiritiae. Jadi itu beberapa contoh obat yang bisa mengencerkan dahak. Untuk pasien yang dengan keluhan tidak berdahak, kita bisa berikan obat antitusip di sini gunanya untuk menghambat refleks batuk di sistem saraf tadi sehingga frekuensi batuk itu dapat ditekan. Obat yang bisa diberikan itu dextro, kodein, naskapin. Jadi kodein ini harus dengan resep karena termasuk narkotika, jadi penggunaan terbatas dan dengan pengawasan juga. Untuk tahun sekarang dextromethorphan itu pada tahun saya dulu masih dalam bentuk tunggal, tetapi karena sering dibeli dan disalahgunakan anak-anak untuk ngeplay, makanya sekarang dextro hanya dalam bentuk cair dan kombinasi. Jadi jarang dia bentuk tunggal. Kalau dulu ada tunggal dia, tablet tunggal. Kemudian ada naskapin juga bisa mengurangi frekuensi batuk juga. Jadi kalau misalnya ditanya kenapa antibiotik itu sering antibiotik salah. Kenapa kenapa komik itu sering dibeli banyak atau berbok-bok? Ya tujuan tadi untuk apa? Untuk ngeplay biasanya karena isinya ada dextromethorphannya. Kemudian kalau di aplikasi kita dilarang menjual antibiotik tanpa resep kayaknya. Jadi yang bisa kita berikan di sini yaitu selain antibiotik dan kodein.
Selain itu bisa semua. Kita masuk ke common cold atau dan influenza. Kalau definisinya di sini common cold itu pilek, influenza itu flu. Jadi keduanya itu bagian dari infeksi saluran napas atas. Biasanya kebanyakan disebabkan oleh virus ya. Jadi untuk perbedaannya di mana pilek itu biasa kejadiannya secara bertahap, sedangkan flu terjadi mendadak. Kemudian untuk demamnya biasanya orang dengan influenza itu disertai dengan demam, nyeri otot sama kelelahan dan batuk lebih berat. Sedangkan untuk yang pilek biasanya nyeri otot, kelelahannya tuh dan batuknya tuh lebih ringan ya. Di sini untuk obat yang bisa diberikan pertama ada dekongestan. Biasa dekongestan untuk membuka saluran napas ya. Contohnya kayak pseudoephedrine atau phenylephrine. Selain itu juga ada yang dalam bentuk tetes hidung juga. Enggak. Tapi dekongestan ini penggunaannya dibatasi di sini maksimal 7 hari untuk menghindari rinitis medikamentosa. Kemudian dapat diberikan antihistamin juga. Yang kemarin ada beberapa generasi, sebenarnya ada 3 generasi sekarang ya. Kalau di sini dibahasnya 2 generasi. Generasi yang awal itu yang menyebabkan ngantuk keluar peniramin. Kemudian di sini ada generasi terbaru itu generasi 2 loratadin dan cetirizine. Sebenarnya ada generasi ketiga itu pexopenadin lagi. Kemudian terapi adjuvan yang bisa diberikan di sini adalah zinc dan vitamin C. Biasanya bisa meningkatkan respon imun dari si milik tubuh. Jadi ada artikel menyebutkan bahwa ketika zinc dan vitamin C itu diberikan di bawah 24 jam maka dapat mengurangi durasi dari gejala. Untuk terapi non farmakologinya di sini disarankan untuk minum atau hidrasi yang cukup ya, kayak minum air putih hangat sehingga bisa membantu untuk mengenjarkan lendir atau mukus yang kental. Kemudian disuruh istirahat yang cukup agar sistem imun kita tuh dapat kembali bekerja optimal. Selain itu juga nutrisi seimbang seperti makan makanan sayur. Di sini sarankan makanan hangat seperti sup ayam katanya, dan buah-buahan yang kaya vitamin. Kemudian diberikan uap hangat atau disuruh cuci hidung menggunakan salin nasal. Gunanya untuk melembabkan saluran napas dan membantu mengencerkan sumbatan dari hidung secara alami tanpa obat. Di sini untuk flu atau pilek tadi kapan harus dirujuk ketika gejala itu menetap lebih dari 10 sampai 14 hari tanpa perbaikan dan justru memburuk setelah sempat membaik. Kemudian kalau ditandai demam yang tinggi, jika sudah diberikan paracetamol atau ibuprofen atau obat yang bersifat antipiretik setelah 3 hari, tapi nggak turun-turun, maka wajib dibawa ke fasilitas kesehatan. Kemudian dilihat apakah ada tanda sesak napas, napas cepat, atau nyeri dada. Tadi kemudian ditanya juga apakah batuk, bukan batuk sih apa ya, posputum atau dahaknya itu berwarna hijau tua, kuning pekat, atau disertai darah juga harus diwaspadai, disarankan ke dirujuk. Kemudian ada apakah untuk kelompok risiko tinggi seperti bayi, anak-anak atau lansia di atas 65 tahun, ibu hamil, dan pasien-pasien dengan imun yang terganggu dan komorbid berat juga harus diperhatikan. Oke, kita masuk terakhir di sini yaitu rinitis alergi.
Jadi rinitis alergi itu adalah kondisi inflamasi pada mukosa hidung, biasa dimitigasi oleh imunoglobulin E. Jadi mediator inflamasi ya, biasa ditandai dengan bersin-bersin, terus ya, hidungnya berair, mata atau hidungnya juga terasa gatal juga bisa, sama merah juga mukanya kan. Kalau misalnya kulitnya putih biasanya lebih kelihatan ketika mengalami rintitis alergi. Tadi penyebabnya disebabkan oleh inflamasi, dimediasi oleh imunoglobulin E. Kemudian untuk ini mekanismenya ketika proses alergi, jadi diawali dari paparan alergen dulu, entah dia karena debu kah, serbuk sari atau bulu hewan, sehingga dia memicu sistem imun tadi. Jadi dia memproduksi IgE yang berikatan dengan sel emas tadi. Kemudian nanti sel emas akan mengalami namanya degranulasi dan melepaskan mediator inflamasi, biasanya histamin, leukotrigen, dan prostaglandin, sehingga menyebabkan dilatasi pembuluh darah, mampet ya, terus meningkatkan permeabilitas kapiler dan hipersekresi mukus juga. Jadi berbeda dengan pilek, rinitis alergi itu punya gejala yang khas. Di sini dia ada rhinore atau hidung meler. Jadi meler itu seperti air jernih. Kemudian dibersin-bersin juga berulang, terutama di pagi hari. Karena perubahan suhu tadi, hangatan ada di sinus, itu dia bersin. Kemudian ada gatal juga, entah gatal pada hidung atau langit-langit mulut atau tenggorokan, sehingga memicu kita menggosok hidung ke atas. Ketika kita menggosok hidung ke atas, kena mata, biasanya mata kita juga bisa timbilan kalau misalnya ada infeksi sekunder juga. Kemudian untuk gejalanya di bagian mata, kebanyakan dia matanya merah, berair, dan gatal, atau disebut namanya di sini gejala okular ya. Kemudian hidungnya juga tersumbat, biasa lebih dominan pada fase lambat tadi, kemudian tanpa demam atau tidak disertai dengan nyeri otot juga. Kalau dari klasifikasinya dia dibedakan dua untuk rinitis alergi. Yang pertama di sini ada alergi musiman, jadi dia alergi itu pada waktu tertentu dalam setahun, biasa dipicu oleh alergen musiman seperti serbuk sari pohon, apa rumput atau gulma, sehingga bersifat episodik dan muncul sesuai musim paparan dari alergen. Jadi kalau udah nggak musim, dia sembuh. Tapi beda dengan rinitis alergi persisten, biasanya dia terjadi sepanjang tahun atau terus-menerus. Banyak kan tadi karena debu, tungau bisa, bulu hewan bisa, ketombe hewan juga bisa, jamur. Jadi gejalanya itu cenderung kronis dan intensitasnya relatif stabil dan dapat mengalami fluktuasi juga sesuai tingkatan paparan alergen juga. Untuk algoritma dari rintis alergi ini, pertama ya kita harus mengendalikan dulu supaya pasien tidak terpapar dengan alergennya. Entah pakai masker misalnya, atau setelah keluar rumah atau sebelum keluar rumah diwajibkan untuk cuci hidung dulu, sehingga membersihkan saluran napas dari paparan alergen tadi atau menempelnya alergen seperti debu, tungau, serbuk sari, bulu hewan. Kemudian kita berikan monoterapi awal dulu. Kita lihat gejala dominannya apa. Kalau dia cuma bersin, gatal, renore, dan gejala mata yang merah, tapi tidak disertai dengan penyempitan hidung mampet atau penyempitan hidung, fosa hidung, maka diberikan antihistamin aja. Bisa dipilih. Apakah yang pengen dia istirahat, yang sedatif kah? Atau jika dia bekerja atau sekolah, maka disarankan menggunakan yang non sedatif. Tapi jika pasien itu dengan keluhan hidung mampet, maka bisa tambahkan kombinasi dekongestan sistemik
di sini. Selain itu juga bisa digunakan kortikosteroid intranasal. Jadi kalau ini yang paling efektif untuk hampir semua gejala ya. Biasa dipakai maksimal 3 sampai 6 bulan tergantung obatnya. Kalau misalnya tidak sembuh, maka biasanya disarankan operasi. Kemudian kita evaluasi apakah obat yang kita berikan awal itu efektif apa tidak. Kalau misalnya udah terkontrol, tapi ada efek sampingnya, maka sesuaikan dosis, entah dikurangi dosisnya, atau bisa diganti obat dalam kelas yang sama. Misalnya tadi pasien ngeluh ngantuk, lemas, maka kita ganti yang antihistamin yang tidak menyebabkan ngantuk. Tapi kalau misalnya gejalanya belum sembuh atau belum terkontrol, maka kita cek dulu apakah pasien patuh dalam minum obat. Jika tidak, maka kita edukasi dulu. Terus diskusi penyebabnya apa. Jika patuh, maka lanjutkan optimasi terapi. Bisa entah ditingkatkan dosisnya, bisa mengganti kelas terapi yang lebih lagi, atau menambahkan obat kedua tadi kan, terapi kombinasi. Kemudian lanjutan terapi berdasarkan jenis rinitis. Kalau misalnya dia musiman tadi, bisa terapi sampai akhir musim. Kemudian diskusikan waktu penghentian terapi dengan pasien, biasanya dokter ya. Kemudian di sini ada kalau misalnya dia rinitis alergi persisten, maka terapi dilanjutkan dengan monitoring tiap 6 sampai 12 bulan. Jadi panjang terapi. Tapi kalau dari terapi kombinasi tadi masih menetap, maka bisa ditambahkan Montelukast juga sebagai terapi tambahan untuk mengurangi inflamasinya. Kemudian bisa dipertimbangkan juga imunoterapi jika terapi awal standar sebelum-sebelumnya itu tidak efektif. Ada beberapa contoh dari beberapa obat yang bisa ya digunakan pada rinitis alergi. Kemudian untuk terapi non farmakologinya tadi ya kita dapat menghindari tungau debu rumah. Biasanya disarankan si pasien nyuci spraynya dengan air panas secara rutin, gunakan penutup kasur anti alergen. Jadi untuk meminimalkan karpet berbulu tebal di kamar itu berterbangan bulunya. Kemudian untuk bulu hewan, jauhkan hewan peliharaannya dari kamar tidur, jadi dikandangi. Kemudian disarankan menggunakan masker saat keluar rumah juga, sama sering tutup jendela atau jendela mobil juga. Kemudian seperti yang saya sarankan tadi, harus sering irigasi nasal atau mencuci rongga hidung dengan larutan NaCl 0,9%. Gunanya untuk membantu memilas alergen dan mukus kental dari rongga hidung tanpa efek samping sistemik. Jadi sangat disarankan cuci hidung setiap hari. Kalau pada rinitis alergi ini ada bahaya yang kita screening, itu ada gejala unilateral. Pertama, hidungnya melet, tersumbatnya hanya pada satu sisi kah? Misalnya menetap ketika udah diberi obat, ditakutkan dia kan terjadi polip tadi, sehingga perlu ke THT. Kemudian di sini mengenai sekret purulennya atau berbau, jadi pasien ketika bernapas dia merasakan kalau setiap dia bernapas dia merasakan bau tidak sedap. Jadi ditakutkan terjadi suspek sinusitis bakteri. Apalagi ditandai dengan ingus yang warna hijau, kuning pekat, kental. Kemudian kegagalan terapi juga jika tidak ada perbaikan gejala setelah 2 sampai 4 minggu selama pakai komunikasi tadi dengan histamin atau intranasal kortikosteroid tadi, spray, maka disarankan untuk dirujuk. Selain itu ada anosmia menetap atau kehilangan penciuman yang parah dan terus-menerus seperti zaman COVID. Adanya komorbiditas berat juga jika memicu exacerbasi asma yang tidak terkontrol.
Oke, teman-teman. Untuk absen udah saya buka ya. Jadi absen hari ini. Nanti mungkin saya buka lagi absen kedua, entah hari Senin mungkin. Atau bisa juga nanti sore. Nanti saya minta tolong ya, diingatkan aja untuk si Pak Atlet ya. Jadi pertemuan teori kita udah selesai. Kita bakal ketemu di hari Rabu ya. Insya Allah sama hari Kamis untuk praktikumnya. Mungkin sekian yang dapat saya sampaikan. Jika ada kesalahan atau kekurangan, saya mohon maaf. Saya akhiri ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak Bapak. Terima kasih Bapak.